Tangsalo Teliamura amchaini khoroksa nukhungni hamjwk thwimani patimungno investigation khlainani bagwi kwraksalo patimung thaio thangwi soikha Teliamura thanani OC Rajiv Debnath, naimwthang bahini tei forensic team ni adongrok. Kwraksalo Teliamura bazarni Jonopriyo Medical Hall nogo thangwi sample rok collect khlaikha police tei forensic team. Abo hai kheno yang tei khaksa phaising kwraksalo Teliamura sakham nogo postmortem paimani yagulo nokni borokni yago yapharwi rwjakha thwi thangjak Rakesh Sahani mang kwthwi. Aswk sample collect khlaimani jorao manjakha MLA Kalyani Saha Roy, Teliamura BJP mondolni achukphang Achinta Bhattacharya kosong. Scientific officer এসেছেন আজকে। তো উনি ফিল্ডটা ভিজিট করেছেন। কালকে উনি আমাদেরকে সেটা রেজাল্ট দেবেন, সেটা আমরা ইনভেস্টিগেশনে নোটিশ করব। এমন কিছু পাওয়া গেছে নাকি, মানে? ওটা সায়েন্টিফিক অফিসার বলতে পারবেন, আমরা ওনাকে অ্যাসিস্ট করেছি। Teliamurani simi Hormani kokthum chini khorang.